Go to showmax.com and sign up today. Takulandirani ku nkhani zathu ndipo okupatsirani ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Mkulu wa bungwe la Mera yemwe anamuyimitsa pa ntchito ndi anthu ena atatu akana milandu 16 yomwe akuwazenga yosakaza ndalama. Bungwe la NFRA layimitsa pa ntchito akuluakulu ake awiri powaganizira kuti asakaza chuma cha Nkhani. Boma lapereka 2.6 billion waja yochitira chisankho chapadera madera aphungu ndi makhansala. Ndipo muzamasewera bungwe la Saulos mlati Malawi Defense Force sikuphwanya malamulo oyendetsera mpira wa miyendo polemba ntchito sewera amene achokera matimu osiyanasiyana. Tindizi ndi zina zambiri takhala pomwepo. Yemwe anali mkulu wa bungwe la Mera ndipo adamuyimitsa pa ntchito Dr. Collins Magalasi ndi anthu ena atatu akana milandu 16 yomwe akuwazenga yokhudza kusokoneza ndalama zoposa 100 million waja. Mbali ya boma kudzera mwa mkulu woyimira boma pa milandu Dr. Stephen Kayuni yauza khoti kuti ili ndi mboni zisanu ndi zinayi. Ndipo mu nkhani ina ku khoti komweko wachiwiri kwa mkulu wa bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi afyaupi mwafongo ndi anthu ena 15 awamasula pa belo pa mlandu woganizira kuti anasokoneza ndalama za ntchito yolimbana ndi COVID-19. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba Winston Kaimira. Mlandu okhudza yemwe anamuyimika pa udindo wa mkulu wakale wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority Mera Collins Magalasi ndi anthu ena atatu unali mkhoti kuti anthuwa akavomere kapena kuukana. Iwo akana milandu yonse 16 yokhudza kusokoneza 107 million kwacha ku bungwe la Mera. Ndipo mkulu woyimira boma pa milandu Dr. Stephen Kayuni wati mbali ya boma yakonzeka kubweretsa mboni zisanu ndi zinayi, koma iwo ati mwina chiwerengero cha mbonizi chitsika chifukwa mbali ya boma ikanakonza zinthu zina. Pa nkhani iyi mayi yemwe amagwira ntchito za malonda a Dorothy Shonga akumuganizira kuti analandira contract ya business mosatsata malamulo. Ndipo Chief Resident Magistrate Patrick Chirwa wayimika mlanduwu kufikira pa 27 April chaka chino. Pakanali pano magistrateyu watulutsa pa belo anthu 16 ogwira ntchito ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi omwe akuwaganizira kuti anasokoneza ndalama zogwira ntchito yolimbana ndi mliri wa COVID-19. Anthuwo omwe ndi kuphatikizapo wachiwiri kwa mkulu wa nthambiyo afyaupi mwafongo adziyenera kukaonekera ku likulu la polisi sabata ziwiri zilizonse komanso kumadziwitsa polisi akafuna kupita m'maboma ena kuchoka ku Lilongwe. Ndine Winston Kaimira, malo mwa Zodiak. Bungwe la National Food Reserve Agency layimitsa kaye pa ntchito akuluakulu ake awiri powaganizira kuphatikizapo mkulu wa bungweli anasinukusaukira powaganizira kuti sanagwiritse bwino ndalama zokwana 611 million kwacha. Wina ndi mkulu woona za chuma ku bungweli apita Salamba. Wapampando wa bodi ya bungweli a Dennis Kalekeni watitsimikizira izi. Mkulu woyendetsa bungwe la National Food Reserve Agency komanso mkulu woyendetsa chuma cha bungweli anthu awiri amenewa ayimitsidwa kaye pa ntchito. Izizi zatsatira msonkhano umene ma board of trustees anali nawo sabata latali pamene amaunikira maripoti ochokera ku audit cha chaka cha 2019 komanso 2020 komanso maripoti ena amene amachokera ku masabu committee. Pounikira zimenezi kunaoneka kuti ndalama zokwanira 611 million kwacha zimene zinali ndi cholinga chakuti zigulire chimanga choti chikhale ku Nkhokwe zinagwiritsidwa ntchito njira zina popanda chilolezo chovomerezeka. Komanso kunapezeka kuti nkhani zina ndizokhudzana ndi pa Chingereza amati procurement ya ma services ena amene sadatsate mwina madongosolo wake. Board inaonekera zimenezi inaona kuti mwina akuluakuluwa titamba tayimitsa kaye kuti tione kuti nkhanizo ziyenda chitsogolo motani. Zimenezo sikuti ndipanga ndineyo ngati chair kapenanso ngati komiti yonse ya NRF. Bakhala wanthu specific amene achite zimenezo malinga ndi komiti yawo. So amenewa mwina akakonzeka ayamba kuchita zawozo ndipo akamapeza zinthu ndi muli monse zingakhalire azidziwitsa ife ngati board chair
ndipo tidzafotokozeraso ku msonkhano kuti anthu atifunaza kuti zakuti pakali pano tikudikira iwo kuti ntchito imeneyo iyambike komanso ayichitike. Phungu wa nyumba ya malamulo wadera la Mulanje pale a Victor Musowa wati ayamba kunyanyala zokambirana za ku nyumba ya malamulo kuyambira lachiwiri posonyeza kusakondwa ndi kulephera kwa boma kukonza madandaulo aphunzitsi omwe akufuna kuti aziwapatsa ndalama za ukazi wotche. Zambiri mulipoteri omwe alemba Western Good. Phungu wa dera la Bale a Victor Musowa yemwe amaoneka wokwiya kwambiri wadzudzula boma kamba kolephera kuthetsa mpungwepungwe okhuza ndalama za ukazi wotche za aphunzitsi zomwe zachititsa kuti aphunzitsiwo akane kuphunzitsa kwa sabata ziwiri tsopano. Amusowa ati kulephera kuthetsa chinkuliranochi nkumapitirira kukambirana ndondomeko ya chuma kukusonyezeratu kupanda chidwi pa ntchito yophunzitsa mtundu wa Malawi. Iwo anaonjezera kuti akuluakulu akuphangira maudindo komanso kusungira ana awo omwe amaphunzira msukulu zabwino kunja kwa dziko lino komanso mdziko momwe muno. Apa Amusowa alengeza kuti kuyambira mawa akhala akunyanyala kuchita nawo zokambirana za mnyumbayi pokhapokha ophunzira atabwerera mkalasi. President athu Malawi kuna kulephera kugwira ntchito chifukwa cha anthu owazungulira. Uyuso president wapaneyo Dr. Lazarus Chakwera akuvutikanso ndi anthu omuzungulira. Anthu amakhala maganizo abwino koma iwo aja amafuna ayerefe. Poyeresa amamuza president iya itumu iyi ndi ya DPP tike tumu yathu. Bwana kulibe tumu ya DPP kulibe tumu ya MCP, tumu is an independent body sina yambelero. So president sabapanga maganizo nthawi zambiri yekha koma amafusa anthu. Ili mukumbukira anthu amadandaulo Malawi munapita mtharika kumuzunguza ndamene amuzungulira anthu ife timasusa. Uyuso akumvutisa ndamene womuzungulirawo. So anthu amenewa ndamene amasokoneza dziko lino. Padakali pano wachiwiri woyamba wa sipikala Amadalitso Kazombo walamula kuti mtsogoleri wa boma komanso otsutsa mnyumbayi akambirane kuti apeze choyenera kuchita kuti ophunzira abwerere mkalasi. Kunyanyala ntchito kwa aphunzitsi kwalowa msabata yachiwiri tsopano atayamba kunyanyalako lolemba sabata yatha. M'malo mwa Zodiak kulilongwe ndine Western Guta. Ndipo apolisi kulilongwe anabalalitsa gulu la ophunzira msukulu zina za primary za ku area 25 lomwe limapita kulikulu la boma pa chionetsero chosaonesa kukondwa ndi kuti sakuphunzira. Kwa kanthawi kochepa ophunzirawo anatseka msewu wa area 18 kupita ku area 49. Andrew Viano anali komweko ndipo walemba ripoti. Apolisi anabalalisa ophunzira ochokera msukulu za primary komanso za sekondari za boma mu mzinda wa Lilongwe lolemba pomwe anachita zionetsero pofuna kukakamiza boma kuti limve madandaulo a aphunzitsi awo ndi kuwapatsa ndalama za ukazi wotche kuti iwo ayambe kuphunzira. Ophunzirawa anatseka msewu omwe umalumikiza bwalo la zamasewero la Bingu ndi nyumba ya malamulo ndi kusokoneza mayendedwe mu msewuwu. Ena mwa ophunzirawa amagenda odutsa mu msewu makagalimoto. Ophunzirawa omwe ambiri mwa iwo anavala uniform za sukulu zawo amayimba nyimbo zomwe zinali ndi uthenga umodzi boma lichitepo kanthu poyankha madandaulo a aphunzitsi awo. Fe kudandaula boma ifa kuti angotenga ndalamazo abomawo apase maziphunzitsi kuti fe ziphunzitsa samakufora lopanda kukhapa komo mamizimuso matauni mwanthu amangotengapo mimba ndi mapeto ake zikhozaso khazi ndosabu usosakhala bwino le ife tifuna kuti zipita ku sukulu boma lotifera chisoni alenge ndalamazo apase maziphunzitsi. Njovu zikamamenyana udzu umene umapwetekeka ndefewo nde udzuwo komanso munthu oyang'anira umalowa m'maso ndiye mayeso amene tidzalembe ndi amodzi. Ena tili ndi makhansala tili ndi ma MP ana awo ali masukulu abwino koma ifeyo tikukopanga chifukwa tikulipira kafizi kochepa afuna zitipezerera. Chomwe tikufuna anthu awawa abomawo angowapasa risk allowance aziphunzitsiwa ifeyo tiyambe kuphunzira. Takhala kale 6 months ago ndiye pano tabwera sikuphunzira tingokhala nakakondori maziphunzitsa abwerere tizilowa benklasi ziphunzira. Mu mzinda wa Blantyre komanso Mzuzu ophunzira msukulu za boma sakuphunziranso ndipo atola nkhani athu atisimikizira izi. Aphunzitsi ogwira ntchito mboma akhalasa kugwira ntchito kwa sabata ziwiri tsopano pomwe akupitiriza kukakamiza boma kuti liwapatse ndalama za ukazi wotche. Chipani cha Democratic Progressive DPP chati ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka chino kufikira chaka cha mawa ndiyo sapindulira dziko lino kwenikweni. Yemwe amalankhulira chipani ichi mnyumbayi ya malamulo mu ntchito za chuma a Joseph Mwanamveka wayankhula izi pomwe amathirapo ndimanga pa ndondomeko ya chumayi.
Western Guta anali ku nyumba malamulo ndipo ali ndi wadzana report. Polankhulapo pa ndondomeko ya chuma yomwe akuiunika, mneneri wa chipani cha DPP pa nkhani za chuma a Joseph Mwanamveka wati zomwe boma latonse linalonjeza zingasanduke bodza ngati mu ndondomeko za chuma samayikamo ndalama zokwaniritsira malonjezowa. Mwanamveka ati Amalawi sanayambebe kulandira zomwe boma linalonjeza nthawi ya kampeni, monga sitima yaliwiro yapanjanji, kulumikiza magetsi ndi madzi kwa ulere komanso kudya katatu pa tsiku. Pachifukwa cha Mwanamveka ati ndondomekoyi ndi yabodza yomwe ikuchititsa Malawi kudandaula pa chisankho chomwe anachita posankha boma latonse pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino chaka chatha. Komabe aphungu ena mbali zonse mnyumbayi ayamikira boma potolera 96% ya ndalama za misonkho zomwe linakonza kuti litolera mu theka loyamba la chakachi. Mmodzi mwa aphunguwa a Lilian Patel wati nzodabwitsa kuti boma lakwanitsa izi pa nthawi yomwe nthenda ya COVID-19 ikuvutitsa pachuma pa dziko lonse lapansi. Koma aphungu inanso a Yeremiya Chihana wadzudzula boma latonse posakonzeratu ndondomeko za chuma pomwe limalowa mboma, ndipo walangiza bomali kuti ligwiritsenso ntchito atsogoleri otsutsa boma kuti azithandiza nawo kupanga ndondomeko zabwino zoyendetsera chuma. M'malo mwa Zodiak kulilongwe ndine Western Guta. Kwa nthawi yoyamba mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wavomereza kuti boma la mgwirizano watonse lilephera kukwaniritsa zomwe linalonjeza mu nthawi yake malinga ndi mavuto odza ndi nthenda ya COVID-19 omwe dziko lonse lapansi likukumana nawo. Polankhula la Mulungu usiku, President Chakwera wati boma lake likuyesetsa kuti libweze ngongole ya 228 billion kwacha yomwe boma la DPP linasiya, komanso kukonza zolakwika zomwe zinachitika pansi pa ulamuliro wa Peter Mutharika. Chakwera ati ali ndi chiyembekezo kuti mfundo ndi ndondomeko zomwe boma lake likugwiritsa ntchito pa ndale ndi chuma zithandizira kuti maloto ake ochotsa Malawi ku Igupto kupita ku Kenani akwaniritsidwe mtsogolomo. Zambiri mulipotiri. Pomema wanthu kuti amusankhe ngati mtsogoleri wa dziko lino, President Lazarus Chakwera analonjeza Malawi ntchito 1 million, kulumikiza madzi ndi magetsi kwa Malawi mwaulere ndi zina. Chakwera uku amati nku Kenani komwe Malawi akuyenera kulowa kuchoka mchipululu mboma lapitali. Komatu pomwe patha masiku 245 tsopano, kwa nthawi yoyamba Chakwera avomereza kuti masomphenyawa sakwaniritsidwa pano kamba ka mavuto odza ndi mliri wa COVID-19 omwe wasokoneza ntchito za chuma, komanso ngongole za nkhani zomwe iwo anazipeza zomwe boma lapitali lidaleka. Pali zambiri zolakwika zofunika kukonza. Masiku 245 apitawo dalowa mboma limene silimayendetsa bwino misonkho, limene mitengo ya zinthu imangokwera nthawi zonse, limene anthu ambiri amataya ntchito zawo ndipo chuma chimalowa pansi, limene linali ndi ngongole yokwanira 228.2 billion kwacha ndi anthu a business, koma limene ogwira ntchito ake amangoba ndalama chisawawa. Ndiye pamene tikuyenda mchipululu cha mavuto ameneyo pa ulendo wathu opita ku Kenani, ndikudziwa za mavuto azachuma amene inuyo mukumana nawo. Chifukwa chake bomali lidachita kale zinthu zina pofuna kuchepetsa ululu wa zachuma, monga izi: kuonjezera ndalama za anthu ogwira ntchito mboma komanso malo ena, kuchepetsa misonkho pa malipiro anu, kutsitsa mtengo wachimanga kwa adimaki, kuonjezera chiwerengero cha anthu olandira ndalama zachithandizo m'madera am'midzi ndi m'matawuni, kuchotsa misonkho pa zinthu zina zimene zikukhudzana ndi matenda. Ngakhale pali mavutowa, Chakwera atsimikizira Malawi kuti boma lawo liyesetsa kuti masomphenya awo akwaniritsidwa. Pakadali pano Chakwera ati boma lawo likupitirirabe ndi ntchito za mtukula pa khomo m'madera ena pofuna kuchepetsa mavuto achuma omwe agwa kamba ka mliri wa COVID-19. Chakwera ati kudzera ku banki yaikulu mdziko muno aonjezera miyezi 6 kuti mabanki apereke mpata kwa business omwe anakongola ndalama ku mabankiko. Kuchoka kuno ku Blantyre, malo mwa Zodiak, ndine Alex Banda. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, ndipo madzulo ano muli ndine Robert Kaluwa. Tiye tione za malonda kenako tibwereranso ku nkhanizi.
Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value. And it's perfect when served with rice, sima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Takulandira ndiso ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tione mitu ya nkhanizi tisanapitirire. Mkulu wa bungwe la mera yemwe anamuyimitsa pa ntchito ndi anthu ena atatu akana milandu 16 yomwe kwazenga yosakaza ndalama. Bungwe la NFRA layimitsa pa ntchito akulu ake awiri powaganizira kuti asakaza chuma cha Nkhani. Boma lapereka 2.6 billion kwacha yochirisira chisankho chapadera madera aphungu ndi makhansala. Ndipo muzamasewero bungwe la Saulos la Malawi Defense Force sili kuphwanya malamulo oyendetsera mpira wa miyendo polemba ntchito osewera amene achokera matimu osiyanasiyana. Tipitirire ndi nkhanizi. Boma lapereka ndalama zokwana 2.6 billion ku bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC zoyendetsera chisankho chapadera madera aphungu asanu ndi awiri ndi makhansala awiri. Mneneri wa bungwe la chisankhochi Asangwani Mafulira watsimikiza izi poyankhula ndi Zodiak. Malingana ndi Mafulira, boma lapereka ndalamazi molingana ndi ndondomeko ya zachuma yomwe bungweli linapereka. Alfred Guta wadza ndi ripoti. Mneneri wa bungwe la chisankho la Malawi Electoral Commission Asangwani Mafulira wazo Zodiak lolemba kuti boma lapereka ndalama zoyendetsera chisankho chachibwereza cha aphungu ku bungweli. Malingana ndi Mafulira, boma lapereka ndalama zokwana 2.6 billion kwacha zoyendetsera chisankhochi. Ningatsimikizedi kuti Malawi Electoral Commission yapatsidwa ndalama kuchokera ku boma zoti tiyendetsere chisankho chapadera chimenechi. Ndalama zimene zokwana 2.6 billion. Ndinene pano kuti ndalama zimenezi ndi malingana ndi budget imene MEC inakapereka ku boma ndi tapatsidwa zonse, palibenso zina zimene zasalira. Chisankho cha aphungu chachibwerezachi chichitika pa 30 March 2021. Chisankhochi chichitika ndera kumpoto mboma la Nsanje, pakati mboma la Nsanje, kummawa mboma la Chikwawa, kumpoto mboma la Ntchisi, kumpoto ndera Nsinja ku Lilongwe, kumpoto cha Kuzambwe mboma la Karonga, kuzomba Changalome ndi maodi ya Riviridzi ndi Chitakale, maboma Balaka ndi Mulanje. Kuchigwa cha Mtsinje wa Shire, chisankho chachibwerezachi chichitika posatira chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu chomwe chidalamula bungwe la chisankho kuchitisanso chisankho cha aphungu kamba kuti chomwe chinachitika mchaka 2019 chinali ndi zolakwika zambiri. Madera ena chisankhochi chichitikanso posatira kumwalira kwa aphungu ndi makhansala. Malama Zodiak ndi Alfred Guta. Mafumu ena achiromwe achenjeza kuti pakhala pogawanikana kwa akuluakulu amulakhu amulomwe ngati akuluakulu agululi apitirire ndi mapulani awo osankha mfumu yaikulu Kaduya ya mboma la Phalombe kukhala mfumu yaikulu ya Alomwe. Mafumuwa motsogoleredwa ndi mfumu yaikulu Nkhulambe ya mboma la Phalombe, mfumu Ngolongoliwa, Sabti Ekamoto ndi Nyakwa wa Juma onse amboma la Thyolo auza Zodiak lolemba kuti mfumu Kaduya ndi ya fuko la Mang'anja choncho sangavomereze kuti mfumuyi ikhale mfumu yawo. Koma mkulu wa gulu la mlakho wa Alomwe Apias Mvenya wati nkhani ndi yaying'ono komanso ndi ya mnyumba mwawo ndipo akambirana ndi kuthana nayo mnyumba mwawo momwemo. Hastings Jimani walemba ripoti.
lolemba mafumu ena achilomwe mosogozedwa ndi mfumu yayikulu Nkhulambi ya mboma la Phalombe, mfumu Ngolongolewa, Sabutiye Kamoto ndi Nyako wa Juma onse mboma la Thyolo anachita zionetsero kulikulu la mulakho wa lomwe kwa chonde mboma la Mulanje ati pokwiya ndi ganizo lakuluakulu la mulakho wa lomwe losankha mfumu Kaduya kukhala kugwirizira udindo wa mfumu yayikulu ya lomwe. Mafumu achenjeza kuti pakhala kugawanika kwakukulu kugula mulakho wa lomwe ngati akuluakulu a gululi apitirire ndi ganizoli. Mfumu yayikulu Nkhulambi inati mfumu Kaduya ndi m'mang'anja choncho si chinthu cha nzeru kuti akhale mfumu ya lomwe ngati mdziko muno mulibe mafumu achilomwe. Ndiye ife tafika pano pofuna kuti tipangane powers zikafike kwa president kuti alomwe akukwana iwowo sadana ndi Akaduya iwowo kusankhidwa kwawo nangasi anyanja akalamulira nyanja awomo koma ife ngati alomwe atipase mpata tikumane akuchilazulo akuti akuphalombe akuthyolo akumulanje tikumane tisankhe palamaundi wathu. Mfumu Ngolongolewa mawu ake anati ntchito yosankha mfumu yayikulu ya lomwe ikhale m'manja mwa mafumu achilomwe omwe amaziwano okhaokha osati akuluakulu agula mulakho wa lomwe. Ine sindingavomereze koma aini ache alomwe ni mafumu ndi anthu am'misi. Ine ndakhala ngati ndili pamwamba ati anene ndi alomwewo mafumuwo ndi anthu wawo. Mafumu alembera kalata unduna wa mboma ang'ono ndi chitukuko cha madera kumuzi kuti usavomereze zina la mfumu Kaduya kukhala mfumu yayikulu ya lomwe. Koma mkulu agula mulakho wa lomwe Apasi Mvenya ati nkhani ndi yaying'ono komanso ya nyumba mwawo ndipo ati akambirana ndi kuthana nayo nyumba momwemo. Pali ndondomeko imene matsatida wina akakhala kuti ali ndi ganizo losiyana ndi zimene zachitika pa decisions amene akupangidwa ngati bungwe la mulakho wa lomwe. Chachiwiri nchonena kuti nkhani iyi ndi ya nyumba ya pantundu ya Nakamozi nde ngati ili ya Nakamozi ikambidwanso nyumba momwemo. Pamene mafumu amachita zionetserozi kumulanje akuluakulu a mulakho wa lomwe anali ku Phalombe komwe amaonetsera mfumu yayikulu Kaduya kuti ndiwo ogwirizira udindo wa mfumu yayikulu ya lomwe. M'malo mwa Zodiak kuno kumulanje ndine Hastings Jimani. Unduna wa zachilungamo wati anthu 35 asonyeza chidwi chotenga udindo wa mkulu wa bungwe la boma lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko lino la Anti-Corruption Bureau ACB. Mneneri mundunawo Apiriyani Masanjala wati nduna zachilungamo yakhazikitsa gulu la anthu asanu ndi awiri oti aunguze kalata za anthuwa asanachite mayeso olembera ntchito. Udindowu wakhala wopanda munthu kuyambira Disemba chaka chatha chichokere Arenik Matemba nthawi yawo yokhalira pa udindowu itatha. Havi Njalamano walemba ripoti. Boma lili nkati mosakasaka mlowamalo wa Arenik Matemba omwe anasiya kukhala mkulu wa bungwe la ACB mu Disemba chaka chatha nthawi yawo yokhala pa mpandowo itafika kumapeto. Mneneri munduna wa zachilungamo Apiriyani Masanjala wati pakadali pano anthu 35 afuzira kale ntchitoyi. Malinga ndi Masanjala, nduna ya zamalamulo yakhazikitsa kale gulu la anthu 7 loti liunikire mayina anthuwa molingana ndi malamulo olimbana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko muno. Amasanjala ati pali chiyembekezo choti gululi limaliza kusankha anthu odzachita mayeso a ntchitoyi sabata yamawa kapena yotsatira. Pa nkhani yolemba ntchito mkulu wa bungweli, malamulo amati nduna ya zamalamulo imayenera kupereka kwa president mayina awiri kapena atatu omwe gululi lasankha kuti apezepo mkulu wa bungweli. Ngati president sanakhutire ndi mayinawa, malamulo amawapatsa mphamvu zowabweza kwa ndunayi ndi zifukwa zomwe wakanira ndipo ntchito yopeza munthu wina imayambiranso. Mbuyomu bungwe la Human Rights Defenders Coalition linatiuza kuti bungweli lili ndi ntchito yayikulu yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu yomwe linati ikufunika kadaulo oyima pa yekha kuti alitsogolere. Bwalo la magistrate ku Kasungu lalamula anthu 33 kuti alipire chindapusa cha 10,000 kwacha kapena kukakhala ku ndende miyezi iwiri kamba kophwanya ndondomeko zopewera COVID-19. Magistrate Damiano Banda wati anthuwa amayenera chilango chokhwima kamba koyika chiopsezo miyoyo ya mdzika positsatira malamulo opewera nthendayi. Anthuwa ndi ena mwa anthu 48 omwe apolisi adawamanga kumapeto kwa sabatayi pomwe amamwa mowa pamalo ena otchedwa Culture Club m'boma la Kasungu. Noelo Nkubwi akulongosola zambiri kuchokera ku bwaloli. Bwalo la milandu la Kasungu First Grade Magistrate lalamula anthu 33 kuti apereke chindapusa cha ndalama zokwana 10,000 kwacha aliyense. Bwaloli lapereka chilangochi litapeza olakwa kamba kosatsatira ndondomeko zopewera nthenda ya COVID-19. Anthu 33 wa anali mgulu la anthu 48 omwe apolisi adamanga kumapeto kwa sabata lomwe langothali pomwe anapeza pamalo ena omwe namowa otchedwa kuti Culture Club. Ndipo amene amayimira boma pa mlandu Peter Njira Goma anauza bwalo la milanduli kuti mulandu umene apalamula
anthu 33 unali waukulu. Tinene pano kuti anthu amatsegulira milandu iwiri. Oyamba unali wopezeka pamalo pamene pali anthu ambiri mophwanya malamulo komanso nthawi yolakwika, ndipo mlandu wachiwiri unali woti anapezeka pamalo amenewa pomwe pali gulu koma sanavale zotchingira mphuno komanso nkhope zija timati face mask. Anthu onsewa anavomera milandu iwiri imeneyi, ndipo tu first grade magistrate Damiano Banda ndi amene wapereka chilango chimenechi kwa anthu amenewa. Yemwe amayimira boma pa mlandu apita njira goma anapempha khoti kuti lipereke chilango chokhwima ponena kuti milandu imene anthu anapalamula imayika pa chiopsezo miyoyo yawo komanso miyoyo ya anthu amene ndi anzawo komanso abale awo, pozindikira kuti boma idakhazikitsa malamulo amenewa ngati njira imodzi yofuna kutetezera kufala kwa nthenda ya COVID-19. Ndipo popereka chigamulochi Magistrate Damiano Banda anagwirizana ndi zomwe ambali ya boma anena, ndipo anthu awalamula kuti apereke chindapusa cha ndalama zokwana 10,000 kwacha aliyense kapena kukakhala ku ndende kwa miyezi iwiri. Malawi Zodiak kuno Kasungu, ndine Noel Nkubwe. Tsopano tione nkhani za masewero. Bungwe la Super League of Malawi Sulo mlati Malawi Defence Force kuphwanya malamulo ena aliwonse oyendetsera mpira wa miyendo polemba ntchito osewera amene achokera m'matimu osiyanasiyana. Bungwe la FAM lati matimu aku MDF akuyenera kumatsatira ndondomeko zogulira ndi kugulitsira osewera ngakhale kuti MDF imapereka mwayi wa ntchito. Koma wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Sulo Zakaria Nyirenda wati palibe lamulo limene MDF yaphwanya chifukwa iwo amalemba ntchito asilikali osati osewera mpira. Sambanda ali ndi zambiri. Mkulu owona za ndondomeko yovomereza matimu kusewera mu ligi yayikulu komanso kugula ndi kugulitsana osewera ku bungwe la FAM Kaspa Jangare watiuza kuti matimu a Malawi Defence Force alandira chilango chosapeza osewera aliyense kwa zaka ziwiri kapenanso zitatu kumene ngati apitirize kuphwanya malamulo a bungwe loyendetsa mpira pa dziko lonse la FIFA ogula ndi kugulitsana osewera. Jangare wati mwayi wa ntchito umene MDF imapereka kwa osewerawa zisapangitse matimu akunkhondo kuphwanya malamulowa, ndipo akuyenera kumapereka ndalama zachipondamthengo ku matimu anzawo kumene atengako osewera amene alowa usilikali. Ngati malamulo ampira kunena kuti player otali pa contract akuyenera kugulidwa kapena kupereka chipukuta misonzi zikuyenera kupanga choncho. Koma ikakhala nkhani ya ntchito mpiraso umanena kuti mwina player ngati akusiya pa contract akuyenera kupereka chipukuta misonzi kuti imwe yakeyo. Palibe munthu angamanene kuti ifeyo polisi ya kuntchito kwathu sitigula player. Malamulo ampira samawang'anira kuti kodi munthu akuchokera kuti. Koma wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Sulo Zakaria Nyirenda wati zingakhale zovuta kufuna kuti matimu akunkhondo alipire ndalama za osewera amene anachokera ku timu ina koma wasankha kusiya kusewera mpira atatsiriza maphunziro a ntchito ya usilikali. Lero kuti tilibe umboni wina uliwonse ona kuti player uyu wachoka ku Mtopwa ndipo wapita ku Red Lions ku Mafco ku Kamuzubasa kapena ku Moyale. Zikhoza kutheka ndithu kumaliza training munthu nkusankha kuti sindimenyanso mpira samuchosa ntchito chifukwa munthu yasamulembe ntchito yosewera mpira amulembe ntchito yosilikali. Matimu angapo a mu ligi yayikulu akadandaula ku bungwe la FAM kuti lichitepo kanthu chifukwa osewera awo ena akalowa ntchito ya usilikali motsatsata ndondomeko komanso ena anali pa migwirizano ndi matimuwa. Abonso ndiye pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tiwonenso mitu yake. Mkulu wa bungwe la Mera yemwe anamuyimitsa pa ntchito ndi anthu ena atatu akana milandu 16 yomwe akuwazenga yosakaza ndalama. Bungwe la NFRA layimitsa pa ntchito akuluakulu ake awiri powaganizira kuti anasakaza chuma cha Nkhani. Boma lapereka 2.6 billion kwacha yochiritsira chisankho chapadera m'madera aphungu ndi makhansala. Muzamasewero bungwe la Sulo mlati Malawi Defence Force kuphwanya malamulo oyendetsera mpira wa miyendo polemba ntchito osewera amene achokera m'matimu osiyanasiyana. Pezani zambiri pa tsamba lathu zodiakmalawi.com. Kumbukirani kuvala maski mukakhala pagulu kuti mupewe kutenga kapena kugawa COVID-19. Munali ndine Robert Kaluwa.
The wait is finally over. IT Center brings